Cambio de frente, siguen tocando. ¿Cuándo le van a pegar al arco, muchachos? Hay que verticalizar también de vez en cuando. Uquillas. Real. Quieren seguir tocando, quieren buscar el espacio. Perfecta la pared, otra vez Real. Otra vez ahora Cachuel Ayala le va a pegar, le pegó, gol. ¡Gol! De iPhone Repair. Y prepárese, no se canse, porque a Martín Ayala lo va a ver haciendo goles que da miedo en este torneo. Lo han puesto a jugar arriba, la pelota que se desvía pasa entre las piernas del Dragón Fernández. La segunda en